No tšau, mina käisin siis ära To Be Biobilis. To Be Biobeauty on siis selle firma nimi, aga hoolduse nimi oli Biobil. Ja kuniks ma räägin sellest hooldusest, siis ma kõigepealt räägin ära, mida ma peale hooldust panen, siis ma saan siin mudida endale ja teile rääkida. See on siis oksigeel, seda ma olen enne kasutanud, ma sain selle vikalt siukse pisikesena. Mina kunagi ei viska neid väikseid topse ära, sellepärast et ma pesen ja desinfitseerin ära ja siis ma võtan teinekord käekotti või reisile kaasa, et ideaalne. Et praegu mul läheb seda pudelit lausa vaja, aga hiljem ma saan seda kaasa võtta. See on To Be Bio-oksigeel, energiat lisav ekstrakt, superaktiivne, vananemisvastane, niisutav kontsentreeritud ekstrakt. Regulaarne kasutamine neutraliseerib vabad radikaalid, paljude vananemismärkide peamine põhjus, taastab rakke lisatud hapniku abil. See kannab paremini naha sisse ka teisi järgmisi hoolitsuste koostisosi. Rohkem hapnikku, võtab rohkem elujõudu, taastades nooruslikult sära ja särava naha aitab oksigeel teie näojoontel näida lõdvestumine. Kõige värskendavam keel, mis jätab naha uskumatult pehmeks. Ja seda oksigeeli ma võin panna lausa, mulle öeldi 6-7 korda näole. Ehk siis ma käisin ära, ma läksin 12:30 ja 3 oli mul kindlasti see juba tehtud. Ei, kell 2. Ma tunnen tõesti naeru. Ma panen kohe siia ka selle hoolduse. See on siis praegu algus. Sa paned ikka õrnalt. Ja see hooldus viibki siis sinu naha sisse. Ta koorib sinu nahka. Ja siin on nagu väiksed nõelakesed nüüd sees. Äkki see on nagu siuke nagu kaktusega määriks. Et tegime seal oli küll niimoodi, et ma mõtlesin, päris huvitav. Otsmik on nagu suva, et õrnalt torgib. Aga kui ma nüüd ühe korra ära käisin, siis ma teine kord nagu on suva tegelikult minna. Et oli ebameeldiv see koorimine, see masseerimisaeg, kui sulle pandi see piilingumask, mis iganes kõik seal looduslik värk on. Et te lõhnas nagu läksid rannas minu jaoks. Selline mereäärne värk. Et seal on kõike seal merevetikaid ja mis asju sees. Peaks kaelale ka panema. Et nüüd on enda teha, kuidas sul see paraneb. Ma ei ole tegelikult üldse nii punane. Et ma alguses olin punakam. Te näetegi videost. Ja tegelikult meil see autokliima paneb natukene segast. Päike paistis veidike ja siis ma lasin nimelt ise ka panin natuke jahedamaks. Aga ma tunnen, mul on nüüd kurk lausa nagu mun hääl veidikene ära. Aga see ilmselt jahutas täiega mu nägu. Et kui sa peaksid tegema seda niimoodi, et sul on need kuumad ilmad. Mul ei päiksekaitse muidugi ilusti peal. Aga kui sa peaksid tegema kuumade ilmadega, siis tegelikult ongi hea, kui sa sõidad autoga, suunasin need näkku, nii hea oli, jahutas maha. Aga ma olin muidugi tund aega autos, et me tegime Karoliiniga podcasti. Ja siis tegelikult oligi jumala hea jahutus ja ma tunnen nagu siin ja ma tunnen neid nõelakesi nagu igal pool. Need ei ole nagu nõelad. Need olekski nagu väiksed okkad, nagu kaktuseokkad. Et see on huvitav tunne ja alati tuleb kaela eest ka hoolitseda, sest kui sul on nägu ilusi sirge ja kael on mingisugune kortsus, kael alati reedab esimesena, milline vana sa oled. Kui tubli sa oled, kas su kael on must, siis see järelikult su hügieni ei ole tegelikult hea, et sa võid näo eest hoolitseda, aga sa pead alati hoolitsema ka kaela eest. Ehk siis, kui sulle tehakse hooldusi, siis sinu kosmeetik võiks hooldadaks sinu kaela, et sa võiksid selle eest rohkem maksta, sest need asjad ei ole tasuta, need on suht kallid ja kui sa saad nagu kõike kaelale rohkem, siis kosmeetikul kulub rohkem. Kael on üsna suur osa, aga see on nii tähtis sinu nagu nahas. Ja protseduur siis, seal oli koorimine, kõigepealt puhastus, ma läksin meigiga, kuna me käisime ju seal pildistamas. Siis ma läksin täismeigiga, mis on eriti nõme, kui sa oled hoolduses, see ongi täismeigiga, ma lihtsalt jõudnud seda vahepeal maha võtta. Mul ei meeldi kunagi minna, et keegi peab meid hullult pesema meigis, sest me ei käi väga meigiga. Aga ühesõnaga pesu, hästi korralik puhastus, mitmekordne koorimine,
ma ei mäleta, kas enne oli mask või mingi seerum ja siis läks peale see kõige tõhusam peeling. Ja siis pärast oli mul juba mask ja kõik need head asjad ja kreemid ja siis läks mu lemmik päikesekreem, anti-aging, see on kindlasti hästi oluline. Ja mina kasutan neid CNC Glow Dropsidega, see on siis CNC Anti-Aging Sun Fluid SPF 50 ja miks sa peaksid kasutama 50-st? See näitab ainult aega, kui kaua see mõjub. See ei ole mingi tugevus, 50-ga ma olen lumivalge, 6-ga olen superpruun. Et see on aega, ainult 6-na on äkki 30 minutit või? Miks sa paned endale üldse 6 näkku, kui see 30 minutit kaitsed ei ülejäänud on nagu suva? Et siis sa paned mingi kihi näkku ja siis see on nagu lollus, ära siis üldse pane. Et mina ikkagi hooldan selleks, et näha välja parem. Et kui ma olen 50, siis ma olen selleks 30-selt midagi teinud. Ja ma panen homme kellusti seda anti-agingut SPF 50 ja siis ma kasutan neid Glow Dropse. Panen siia sisse, sest mu nägu on ilmselgelt praegu on ja lahe jumal, ma oleks nagu päevitunud. Aga meiki ma homme ei kasuta ja kindlasti ma panengi siis seda ja siis säraks ja jumeks seda. See tuleb maha, see ei ole mingi tänn, sest ma tegelikult näkku ei kasuta kunagi mingeid tänne. Ma panen kehale, ma olen teinekord kehast väga pruun, näost väga valge. Siis see tasakaalustab sul ära 2 tilka ja sa oled näost ka ilus särav, jumekas, sa ei pea meiki isegi panema, see on nagu lihtsalt nii mõnus. Need on nii mõnusad tooted, et kohe tuleb video. Palun vaadake, see on väga lahe protseduur, et soovitan minna, ma lähen kindlasti 3 veel. Sel ajal, kui mul hõõruti seda, tundus nagu klaasitükke näos, siis tegelikult, kui sa selle natukene üle elad mõne minuti, siis tegelikult pole midagi hullu. Et ma kartsin, et on hullem, ma võib-olla lähen punasemaks, ma ei tea. Aga igastahes ma kavatsen seda korralikult määrida 6-7 korda endale peale ja ilusti pesen hommikul, tegelikult ma pesen juba õhtul ilusti ära ja ma näen samamoodi seda oksit ja puhastan ilusti korralikult ja panen siis neid asju ka. Aga võib-olla ma peaksin nendest rääkima, sest ma ei rääkinud nendest lähemalt, et see Purete meigi eemaldusvahend sobib rasusele ja probleemsele nahale, eemaldab mustuse pooridest, reguleerib rasueritust, ennetab komedaane ja vistrike tekkimist salitsüülhappega, väga hea. Antibakteriaalne pärsib komedaanide teket, piparmünt, aineekstrakt rahustab, annab värskendava tunde ja kusjuures soovitan pesta alati 2 korda. Eriti kui sa ennast meigid, siis kindlasti 2 korda. Samamoodi juustega, et alati, et siis saad puhtamaks. Mis see on? Ma pole neid veel avanud. Biodussöör. Rahustav toonik tundlikule nahale, tugevdab kuiva tundlikult ja või rosaatsiale kalduva naha kaitsebarjääri ja tagab optimaalse niiskustaseme säilitamise. Paju ja moon rahustavad ja pehmendavad taimeekstraktid. Biosahariid on niisutav aine, mis tagab pikaajalise värske tunde, kanna hommikul ja õhtul eelnevalt puhastutud nahale. Siis Biorekard. Silmade ja huule kontuurkeel. Kontuuriv silmaümbruse huulte keel vähendab pingeid silmade huulte ümbrusel, ehk siis mäletada ka siia. Padjandid ja tumedad rõngad silmadel vähenevad, kortsud ja peened jooned taanduvad, kõik väsimuse jäljed on koheselt kustutatud ja silmalaud silutud. Aga pane kindlasti neid enne magamist vähemalt tund aega, et ära enne panema, kui sa oled hommikul ikkagi paistes, sest aktiivained hakkavad tööle. Siis see on biohüdravit, tubi biohüdravit vitamiinidega 24 tunni kreem. Vitamiini rohke kreem toidab päeval ja taastab öösel tõhus aktiivse koostisega abi nahale toimetulekuks, keskkonnasaast ilmastiku, ultraviolett kiirguse ja hormonaalse tasakaalustamatuse korral. Pärast täiuslikku niisutamist ja vitamiinide doseerimist suudab epidermis paremini vastu seista stressile, väsimusele ning aja ja keskkonna poolt tekitatud kahjustusele. Ja siis selle vahel ma kasutan biooksikeeli nende kreemide alla, et ma ei panegi seda karpi. Ma see karbi inimene, mulle meeldivad need karbid. Et ja siis kõige lõpetuseks sa paned SPF-i
ja mina panen SPF-i siis käe peale, pean 2 pumbatäit ja panen seda 2 tilka ja siis ma näen ilus jumekas välja, aga samas loomulik. Ja siis hiljem ma hakkan kasutama seda Bioskin Rebirthi, et see on veidikene kooriv. Ja mul oli siin veel ka maskid, et 3. päeval ma kasutangi vist seda või maski, ma pean üle küsima. Et need biotsellulloos maskid hüaluuroni ja aloe veraga on hästi niisutavad. Nendega on jube hea käia, nad on nii rikkalikud, et kui sa alati paned näole, siis saad sealt kotist võtta dekolteele ka panna ja kaelale. Et kindlasti ära unusta oma kaela ja dekolteed. Juuksed on alati samal päeval, kui siukeses hoolduses käid. Juuksed on mingid tükke ja asju täis, see on täiesti normaalne. Kulmud on sul siuksed kuivanud igast kreemidega. See on ka normaalne. Täna sa ei lähe peole, mis on väga oluline. Sa ei joo täna. Ei joo õlut, ei joo mulli, ei joo veini. Kui sa tahad, siis jood võib-olla midagi kanget ja natukene, aga kas on vaja? Kui on väga vaja, siis jood. Kohe kindlasti sa ei lähe spaasse, ei lähe sauna, ei tee meiki, et sinu nahk praegu taastub. Ta on punane, tal on tekitatud põletik, et ta nüüd parandab ja taastab ennast, annab endast parima, ehk siis nahk töötab ka ise. Et kindlasti sa ei traumeeri teda mingite, mida veel võiks teha. Ei spordi. Ei tee asju, mis ajad higistama. Ja päris tõsiselt, sest kui sa teed seda, teed neid asju, teed risti vastupidi, siis sa saad endale väga põletikulise näonaha. Ja kui sa veel seda hakkad torkima või sa ei niisuta korralikult, siis ei olegi mõtet sellesse hooldusesse minna. Täida kindlasti kõiki punkte. Ole tubli, niisuta, toida, kaitse, puhast ilusti. Ja mina kavatsen minna siis 3 hooldusesse veel. Võib-olla 2, sest mul on näonahk nii ilus. Ma tulen natukene lähemale, ma näitan teile. Nagu klaasias. Näete, kuidas sära. Aga sellest kliimast on küll mul natukene häälekene ära. Aga näole mõjus väga hästi. Ma ei tea, kas jääd tohiks panna, et võib-olla see on liiga külm otse panna, aga kindlasti suvel ei teha neid asju ka seetõttu, et suvel päike on hästi tugev ja põletikud on kergemad tekkima. Aga soovitan minna sellesse hooldusesse ja kes on kosmeetik, siis kindlasti vaadake beautyinstituut.ee kodulehel on